De repetenda lectione, Goswinus et Matthaeus. Goswinus. Quid acena tibi domi est negoti? Matthaeus. Appeti sid scire. Goswinus. Appeto oppido, idio sciscitor. Matthaeus. Arrigaures, non te che labo. Goswinus. Arrigo sedulo, effare. Matthaeus. Cibor condito expatior, vel collocor parentibus pauculis. Goswinus. Quid istis colloqueris? Matthaeus. Ah, varia sunt verba, et praecipue si quae jucunda per diem didici. Goswinus. Ut audio, tu parentes doces vesperi, quod ipse per diem didicisti. Matthaeus. Non doceo eos, sed dicto aliquo lepido eos de electo. Goswinus. Transigis totam vesperam istis colloquis? Matthaeus. Non, sed se mi fortassis fora. Goswinus. Quid operis deinde tibi sumis? Matthaeus. Per diem in ludo literario audita rumino. Goswinus. Quid facis modo consolus sis? Matthaeus. Per lego subinde, ubi ignoro, scisquitor alter romana aperitiore. Goswinus. Vel esne repetendo te tesem habere? Matthaeus. Ah, malem, si consequi posse. Goswinus. Quid si me comitensus sciperes? Matthaeus. Ah, arriderit mihi. Goswinus. Si hospitio parentes tui me velent immuno habere. Matthaeus. Nisi libentius facerent mei gratia. Goswinus. O quam fervide lectiones repetere velimus. Matthaeus. Certe, manibus et pedibus discre velimus. Goswinus. Certa remus ante cubitum, quis eo die didicisset uberius. Matthaeus. Ah, hic ego semper tibi cedrem. Goswinus. Quisque laborare debere tut vinceret. Matthaeus. Utique, nam vinci turpissimumst, in litteris praecipue.